Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме лераме йижарий, вежарий. ТӀаккха вай бийца болам бу, болх кхидӀа дӀахьор бу ас хӀара, ас дӀадолуш ма-аллара, со ала гӀерташ хилларг дӀачекхдоккхур ду ас, хир дерг АллахӀехь ду, бахьана вайна хетарг вай дӀаалар вайна тӀехь ду. ТӀаккха оцу хьалха тӀаьххьара дина долчу къамелах, тӀаккха зӀене болчу наха а хаттарехь, массо а чумнехь сан кхетарехь, всё равно гуттар а кхета ма беза, дӀа ца кхетта ас, хӀун боху аьлла хета суна, дукха долу хӀума кхетам кхетта, ну, оцу юкъахь йолу цхьацца моменташ всё равно чӀагӀйина, хӀинца ма-ярра кхидӀа хӀун ког баккха вай аьлча, оцунна жоп дала деза аьлла хета суна уггар хьалха. ТӀаккха кхидӀа хӀинца вай баккха безаш болу ког уггар хьалхарнарг, иза вайна ма-хаъара, самый цхьа щекотливый вопрос ду иза, и ахча мичахь гулдан деза, и хьалха дуьххьара гулдечу хенахь мел гулдан деза. Примерно иштта вопрос хир ду-кх иза. Аса цхьана тӀаьххьарчу делахь а цхьана видеох хьахийра, сайна хеташ дерг, иштта благотворительная организация елахь, нехан уже цхьа тешам болуш хилла яьлла шен, шоьттерг кхерг шен паргӀат болх беш, хӀинца догӀу цхьа крипта, иштта цхьа хӀуманаш доцучу, цхьа паргӀат шен стаг хьатаса, дӀатаса йиш йолуш, цхьа болх беш, нехан тешам болуш йолу организация, платформа использовать ян езара вай цкъа дуьххьара болу ког вай баьккхина баллалц, вайнарг цхьа дӀанисдина даллалц аьлла иштта аьлла дара ас, ну, тӀаккха иштта лууш берш, вуьшта лууш берш, и вопрос открытый дуьсу вай иза, ша вайна юкъара цхьаъ вала а ваьлла, хӀа, АллахӀ шен дуьхьа, хӀара аьттонаш бу сан, йоккха маттахь хӀара цхьа компани ю сан, счёт ю сан, цхьа определённое время, кхаа баттана хийла иза, ах шарна хийла иза, хӀара иштта тӀедеанарг, дӀадеанарг хьажа йиш йолуш, иштта сан доступ ло шуна аьлла, ша цхьана стаго хьан гучувалахь, вариант лохьа, вот иштта цхьа счёт еза вайна уггар хьалха. ШолгӀанарг виъ стаг вовшахтоха веза аьлла хета суна, вай ма-хиллара сиха кхана лам. ТӀаккха и виъ стаг мила ву аса хьалха примерно элира иза, сога хаьттича, юха тӀечӀагӀдо-кх аса, тӀаккха гуттар а дика айтишник, шен по безопасности болу болх кхаччалц шадерг дика хӀуманах кхеташ волу. Кхин гена тӀаьхьа висина воцуш, иштта цхьа диканиг специалист, кхин цхьаъ именно оцу компьютер тӀе болх бан хууш волу. ТӀаккха цу шинний гӀоьнча а хир волуш ву, цу шинний оьшуш долу хӀума суна кхочушдеш, цуьнан, цу шинна, тӀаккха и воьалгӀанарг дизайнер хила веза аьлла хета суна. Вот оцарна массарна оьшуш долу церан хьашт кхочушдеш, шортта болх бу-кх цигахь бан безаш, бисина болу болх беш, иштта и цхьа стаг роли как главного менеджера санна иштта ара ду-кх вай. ТӀаккха вуьшта иштта кхо стаг. Оцу наха шина баттахь болх бича, хӀокху дуьнен чу в основном лелаш мел йолу социальный сеть чохь, сайт, и ша ерг вовшашна связать дина, шен ша йолу реклама ерг, кхидерг нахала даккхар хӀотто ма еза, еш лаьттачохь и сайт хӀокху Европехь мел йолчу языкашна шен переход ян йиш йолуш, немецкий, французский, арабский, турецкий, английский, русский, вай ян йиш йолчу агӀор максимально и хӀума деш лаьттачохь шен хила ма деза иза дӀа а деш. Вот иштта оцу цхьана веа стаго болх бича, хӀинца тахана ноябрь бу-кх вай, декабрехь, январехь, шина баттахь веа стаго болх бича, и полный хила ма еза, и брендбокс кечйина, как компания, вот компания бохург хӀун ду хӀинца, тӀаккха хӀун хила еза иза, хӀун цӀе кхуллу цара шайна, я хӀун предназначение ю боху цара шайна аьлча, сога хаьттича, вот элементарно, вот Европехь общепризнанный йолу, хьаэца, мила цхьа социально, по защите социальной и правовой нужды далахь, цхьа нийса формулировать дан, цхьа ойла ца йина аса оцу хӀуманна, ну, социального права, правового, социального права чеченского народа ара ду-кх, грубо говоря, скорее всего, иштта цхьа чисто бытовой, социальной жизни нехан иза ач йоккхуш, инвалид валахь, ма-баххара бобер далахь, йисана Ӏаш зуда ялахь, цомгуш стаг валахь, воккха стаг валахь, любой церан социальной жизни, а также правовая защита своих граждан. Вот примерно, иштта и правовая тӀетохчи, иштта цхьа жима полномочеш ма дика шорло цигахь, цхьа разный сфераш неӀарш ялло, кхидерг хилла, и цундела как бы и правовой юкъахь хилча дика ю-кх иза. Примерно иштта цхьа организаци дӀа а йиллина, и ша дерриг а, хӀинца ехар, иштта цхьа, примерно боху аса, хӀинца ас дуьйцуш дерг а, ас суна цхьанна дагадеаний, я сан нехачул хьекъал совдалли, ас цундела бо эзаршка ас хӀун дуьйцу, чӀогӀа дика кхета а кхеташ, цу болх муха бо а хууш, цунах результат дан йиш юй хууш, шен ахь чуьйруш йолчу хьайн инвестицига хьаьжжа, ахь цу инвестицина деш долчу долига хьаьжжа, результат цхьаъ хала а доцуш, в течение полгода, грубо говоря, из ничего, просто из нуля, нах байа а ца безаш, нах хьийзо а ца безаш, просто из нуля тахана современный долчу дуьненахь, хаза нехан санна цӀе а йолуш, шен истори а йолуш, тӀаьхьало а йолуш, хӀума кхолла йиш йолуш ду-кх тахана Европехь. Цхьа нехан цӀераш связать, ну, иза хӀинца хьахор ду вай, Дала мукъ лахь, наха гӀортан дерг. ТӀаккха иштта вот оцу веа стаго дӀабан безаш, вот оцу веа стагана хьашт кхочуш, примерно, оцу шина баттахь цара болх бан беза бохуш хилча, сан хьекъалца, и виъ стаг, и ши бутт цара болх бечу хенахь, и дӀабуьйлучу хенахь, цхьа кӀира оцу миччахь, цхьана нейтральный, Францехь далахь, Швейцарехь далахь, миччахь цхьа домик хӀума снять дина, цхьана кӀиран вовшах кхетта, шаьш цхьаьний шайн чохь ваха а хойшина, шаьш вовшах хӀун леладо, хӀун дича бакъахь ду, шайн вовшийн опыт ерг, кхидерг, шайн цхьа план действий а хӀоттийна, оцу шина баттана шаьш бан безаш болу болх хӀора кӀира шайн спланировать дина, хӀокху кӀирнах хӀара-хӀара вопрос чекхдаккха деза, хӀара ахь даккха деза, хӀара ас даккха деза аьлла, шайгахь вовшийн довш долу корматаллаш довза а довзийтина, как бы. Болх бан беза цу наха. ТӀаккха цхьа кӀира иштта цхьаьна а даьккхина, юха шайна дӀа цӀа а бахана, и ши бутт чекхболчу хенахь, и тӀаьхьара динчу кӀирнах юха вовшах а кхетта, и ши бутт чекхбаьлча, хӀа, вай Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀара ду-кх хӀинца вай довш дерг аьлла, как бы оцу компани, оцу кхоьллина йолчу оцу организаци догӀанаша, оцу къоме муха далахь, оцу шина баттана юкъахь, цара и болх беш а, вайна тӀехь буьйш болу болх кхидӀа, ас ма-баххара садик хийла, ас нохчийн мотт Ӏамабар хийла, ас цхьаъ, шиъ, кхоъ лехна воккха стаг регулярно интервью хӀума лур волуш волу, тӀаккха математик валахь, спортсмен валахь, кху Европехь вай кегийчу наха еш йолу достиженеш, царах цхьацца документальный кино хӀума яьккхина, коротко, хӀинца цхьана телефонца дӀа а вахана, шадерг дан йиш йолуш долуш, усложнять дан дезаш цхьаъ а ма оцу уггар вай квартирнарг, дуккха а хезаш ду вай, хир дац цхьа а мара, я со цхьа фантазер вац, я муха ду шуьга, я выгорать цара хьалха а мел динарш а хийла, дийца мел буьйлаберш а цара выгорать муха дина, и ша дерриг, валлахӀи, ду шуна бакъ, хӀинца суна гонахь мел вовшаш ву, абсолютное большинство массара олуш дерг дӀавалахь хир дац цунах, хӀуьттар бац, нах вообще вовшен къахьийна дан, иштта. Просто негатив йоцург. И ша вот и къамел дара, аз уже юкъа аз, но Далла герга а тӀаккха, Далла тӀе болх белар мича доду вай, массеран а со кхечу вац, валлахӀи, вац. Массо а маттехь сайн чуьра дуьйна дӀа а волу постоянно, цхьа и напоминание латтехь хьо со, массо а чу ман хӀинца тӀаьхьара заманаш, тем более массо а чу ман тӀехь мах хадабо вай, массо а хӀума иштта хӀара ца дича хӀара хир дац, вообще как будто я хӀара рицкъа, я хӀара дуьне, хӀора шадерг дӀаяздина ду, вайна хир дерг ду, кхечарна хир ду, хӀораммо вай просто цу хене йоккхуш йолу хан мича бахьанаш тӀехь йоккху вай, хан стенна яйъина вай, вай дегнашкахь хӀун дара вай, вай дала дезаш долу жоьпанаш дохуш кхин хӀума а дац. ТӀаккха и виъ стаг, шина баттахь царна болх бара, сога хаьттича, баттахь 2000 евро ара ду-кх вай. Цхьана стагана зарплата хӀотто деза царна в любом случае. ТӀаккха дийнахь цара беш болу болх, сога хаьттича, 6 сахьтехь тахана долчу дуьнен чохь, шен на удалёнке шен чохь, ша болх бан охьахиъча, Ӏуьйранна 3 сахьтана охьахайла, шен счётчик хьала а латайна, охьа а хайна, шен 3 сахьт чекх ма даьлла, шен сарахь юха 3 сахьтехь болх балахь, шен счётчик дӀа а еана, дӀа а ван, Аллахьна ша харцо цига яхьа, ша деш дерг нехан хьакъна. Нехан хьакъана ша тӀекхочуш вуй хууш, шен хьанал дийнахь 6 сахьтехь, кӀирнах 4 дийнахь болх беш тоьар ду аьлла хета суна схьога хаьттича. Иштта в таком режиме оцу веа стаго шин баттахь болх бахь, ас ма-баххара, иншааллахӀ, тӀаьхьало а йовш, хӀума а довш, хӀума дӀахӀотто йиш ю. ТӀаккха оцу зарплата хӀуманах, цундела боху, суна эшай, ца эшай аьлла стаг ваьлча а нийса дац аьлла хета суна, иза цунна эшахь, ца эшахь, цунна дӀадала дезаш ду иза. ТӀаккха гуттар а шена, АллахӀа шен дуьхьа шена сагӀа дина хӀума дан лаахь а, юхане, цуьнан шортехь сагӀа даккха йиш йолуш ву иза, я кхечуьнга даккхийта йиш йолуш ву иза, бакъара куьйгалла лучу хенахь харцахь долчу куьйгана ца гайта, примерно, как бы, так кхин болчу нехан цхьа таро йоцчун цхьа юьхь йоккхуш санна, хӀокхо оьцуш, вукхо ца оьцуш, иштта цхьа хилча дика ду аьлла ца хета суна, массарна а зарплата и шен 2000, кӀирнах 4 дийнахь болх бича, нормальная средняя зарплата ду кхуза, грубо говоря, и 2000 евро. ТӀаккха виъ стагана баттахь 8000 хуьлу вай, иза шин баттахь 16000 хуьлу вай. ТӀаккха цхьа 25000 хилча, ас ма-баххара, уьш вовшах кхета безаш йолу меттигаш хуьлу, ас баха беза, бахка беза, оцу интернет чу цара дӀа пӀелг, дӀа мел Ӏуттуш долчу хӀуманах ахча дала деза, уьш шаьш годовой подписка шайн еза, и каждый хӀума дӀагойтург шортта ахча чу дилла дезаш ю кхуза. Ну, оцу и бокс яийна, иштта сформировать дина, аса дӀахӀоттийна яллалц царна оьшур дерг доккха хӀума ду аьлла ца хета суна, цхьа пхи-ялх эзар в любом случае дохка дезар ду кху, цхьа 25000, 30 000 максимум ахча ду кху вайна тахана, иштта кхо, виъ стаг, именно виъ стаг, даже пхи стаг а, может, осилим, 30 тысяч вовшах кхаьчча. Охьа а ховшийтина, оцу шин баттахь, ас ма-баххара, иза кхочушдо вай, оцу шин баттахь бух бисина вайна тӀехь дуьсуш дерг, кхидӀа вайна оьшуш болу, вот и нах лахара, и учителяш лахара, воккханиг лахара, жиманиг лахара, тӀаккха церан оцу чохь болчеран дола деш верг мила хир ву, тӀаккха бухгалтер лаха веза. Цхьа юрист тайпа, оцу юридический вопрос, цхьана видео Дала мукъалахь деллина, оцу нохчаша цхьаьна болх барах вопросе юридический, вайна юристаш оьшу, ца оьшу аьлла, вот и ши вопрос Дала мукъалахь цхьаьна дуьйцуш, чӀогӀа нигат ду сан, цхьана йоккхо йоцуш цхьа видео яр ю ас. ТӀаккха кхин оцу айтишникашна, оцу кхо-виъ стаг вай, уьш хилахь кхин цхьа ши стаг иштта шорбеллачул тӀаьхьа, ши бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа кхин царна тӀе нах оьшур бу аьлла хета суна. ТӀаккха задачанаш хӀун ю тӀаккха вай, цу тӀедахча, в чём задача, хӀун дан кхуллуш ю иза? Я политический организаци ю иза, я Ӏедал кхолла бохку вай, я цхьаьнца тӀом бан бохку вай, я хӀун дан бохку вай, ца бохку. Вай цхьаьний деца къийса хӀума а дац, ас цундела боху, дӀадоло шех бохуш дара иза. Нахаца хӀума къийсай, нахана зулам лелой, нахана дойнене арадойла къамел дац ас бохуш дерг, нахана пайдехь хила, и дов долуш меттиг хилахь, цу юкъа вай барт болуш хилахь, цу юкъа барт бан и пайда оьцуш йолу. Вот хӀинца ас дохьара язйина хилла йолу видео, ну, дика нахала лелий-кх иза хӀинца, примерно. Иза цхьа стагана цхьа дов кховдош ву, цхьа дерзет деш ву аьлла, уьш цхьа мнени а хӀоттийна цунах, баккхийчарна а чугӀерташ ву, зударшна а чугӀерташ ву аьлла, цхьа мнени а хӀоттийна. Вот иштта цхьа мнени, ну, шайн сформироваться дича гӀарр аьлла, дӀа нахала йолу, цхьа дойни, зуламан, цхьа приключени лохьо араваьлча. На созидание, на тӀаьхьалонна хӀара дай вай аьлчи, вот оцу видеони ладогӀалуш вай кӀезиг нах бу. ХӀунда аьлча дуккха а дийцинарш бу вай, хӀинца а дуьйцуш а дуккха а бу, кхайкхамаш беш бу, кхидерг деш бу, дуккха а нах къахьоьгуш бу вайна. АллахӀа, цундела боху, шен дагаве хьажа массеран а оцу Дала ша аьтто бойла, пайдехь белхаш деш берш бу, вайн бале дар долу белхаш деш берш бу, разный шорта болуш бу кхойкхуш. Ну, вайн цӀе задачанаш яц ас цундела боху, цхьаьний де сий тӀе кхийдай, цхьаьнций дар къийсай, цхьаьнций цхьа къийсай, ца къийсай дац вай дуьйцуш дерг, вай тахана оцу метта дагахь доцчу хӀинца Ӏоттаделларг, зударий балахь, кхиберг балахь, вай хӀуманна дола деш цхьа организаци хилийтар бохург ду ас бохуш дерг. И организаци цхьаммо хьан тӀе а хиъна, шен луург дӀатетта йиш йолуш, шен луург хьан тетта йиш йолуш хила йиш ю аьлла ца хета суна. И цу организаци чохь волу стаг, цуьнан шен мышление, он должен это понимать, шена бинарг ларам буй, шена хӀоттийнарг гӀиллакх дуй, и шена хӀоттийна долу, шега дӀакховдийна долу, шен цӀа гӀиллакх а, и хьаэцна, цуьнан дола а дина, ах шо далахь, шо далахь, ша цу чохь яьккхина йолчу ханна, и хан чекхъяьлча, и гӀиллакхне, юхане хьа а деана, цо шега тешам бинарг цӀена хьа а деана, хьадала дезаш ду иза. Ша велла дӀаваллалц шена а цунна опыт хир ю иза, цуьнан юьхькӀам хир бу иза, ша сан долчу хӀуманна юкъахь хила хилара вай цунах цхьа тӀаьхьалойина хӀума да. Ци соьл хьалха а кхечара дуккха а ма-дийццара вай, хӀинца иштта хӀинца цу чохь язъеш, иштта хьан ма баххара, хӀинца аса къамелашна дӀадоьрзур дара, иза мел вайна дӀадоьрзуьйту, цхьа шеко яьчунна доьрзур ду шуна, валлахӀи, доьрзур ду. ТӀаккха хӀара цхьа очередной бахьана ду, хӀара кхин а цхьа жима, цхьа самсадар дацара те, жима самабовр бацара те, нах бакъвала а тишхьал ду вайгахь дерг, валлахӀи, биллахӀи ду. Сан дуккха йолу расчёт ма-дарра аьлча, ас тӀаккха юха а боху, и цхьа 30 шо, 35 шо кхаьчча болу, иштта жима сформироваться, гӀолехь дина бойла болу кегий нах буй, валлахӀи, аш шаьш шайн ойла аш ца йой, шу баккхийчара бага хьеша Ӏарха, тахана шу бала болуш, я шу тӀаьхьалонна аравала стаг вац шу, ма-дарра дийцича шу, астагӀфируллахӀ, хила йиш йолуш ву, но цхьа результат деш я далур долуш данное время цхьа стаг вац шуна шайна ца динарг. ТӀаккха шуна чулу сов тишо положение шу тӀаьхьалонаш ю, ма-дарра дийцича. ХӀунда аьлча шуна тӀехь йина йолу упущение, аша кхидӀа а и упущение пропустить йина иза, и он щас вообще чӀогӀа, шуна тӀехь чул намного чӀогӀа вочу агӀор он щас выделяется. Это неизбежно дара иза, 30 шарахь цхьаммо кху къоман кхин бала кхаьчча а ца хилча, яра къам дуьйцуш ца хилча, вай мостагӀий денахь, буса, 24 сахьтехь, суткех 8 сахьтехь, кхаа сменехь хийца а луш, вай цӀера тӀекхийчуьра, хӀора ден совцуш болчара Европа мел ю дӀакхайкхош, живодёраш, садисташ, убийцаш, насильникаш вай яа йоцуш хӀунда ца йина? Цхьаъ еш дуьхьало яц вай, я вай муьлш ду дӀадуьйцуш дац вай. ТӀаккха хӀинца аса санна йолчу организаци чохь хӀинца аса цкъа кхоьллина а яьлла, и ши бутт дӀа а баьлла, кхин дӀа йолуш йолу жамаӀат цу чу кхолла езарг аса ма баххара, 12, 13, 15 стаг хийла овш, шиъ-кхоъ зуда а хила еза, шайн зударийн хӀуманашна дӀалелош болу, тӀаккха борша нах кхин варг, ша барг, кхоьллина бойлчи, в любом случае, нехан тешам а хоьттина, дӀахӀоттахь, хьалха аьлла, 100 тысяч, 150 тысяч хӀокху Европехь, школехь, университеташкахь, балхашкахь дӀалелаш болу нах, мы должны понимать, нах Аллах шен дуьхьа бесплатно цаьрга распространять яр ю. ТӀаккха вай муьлш ду, вай Ӏадат шу ду, кху Европерчу къомашна хаза нехан санна дика дӀа а хаалур ду, овш цунах просто цец а къа а бовлой, просто Ӏада а бой. Аллахор, суна цхьа хьо нисделла хӀума ма дац ас, керста нахаца, англичанаш, баккхийчаьрца, и цхьадолу вай хӀуманаш дӀагича, аса воккхачуьнца долу гӀиллакхаш гичи, хӀорш тӀаьххьара аристократаш, хӀорш боху дуьнен чохь тӀаьххьара рыцарш боху, хӀорш бохуш къамелаш деш, меттигаш гина ю овш ша дерриг. Как бы, вай нахана моттаргӀанаш лелае, вай показуха ян езаш нах дац шуна, валлахӀи, биллахӀи, дац, вай максимально хьо хила везаш волу хьайн бусулба стаг хила, и къамел дӀа а доцуш, цу нохчаллий цхьа жима, вай йолуш йолу особенносташ, дополнительно Аллах шен къинхетамца елла вайн бонус йолуш, уьш дӀа а ца тоьттуш, цу дийнан дуьхьал йоцург и бонус вай использовать йичи, вай вообще совершенно адамаш санна ду-кх хӀокху бехала, хӀокху хьердаьлча долчу хӀокху дуьненан юккъахь, цхьа прям къага а къаьгина, цхьа серло хьаюьйш ду адам санна хета хьо царна оццул, шаьш миччохь бу положение шаьш кхетар тера. Цундела вайгахь ерг нийсо ю, вайгахь ерг цӀено ю, вай юьйцург тӀаьхьало ю, вай зуламан арадойла а дац, я цхьанне зулам кхайкхош а дац, вай элементарно бохуш дерг, хӀинца и тӀейогӀуш йолу, и тӀаьхьало, и чкъор вай хӀинца, ас ма баххара, садикаш, мадикаш, массо а хӀума цхьа йоккха глобальная, системная царна, Цомгуш дерг хийла аз, я кхидерг хийла аз, церан бакъонаш хийла аз, я еш чохь лечение ца еш, инвалид висина хийла аз, бен дӀа а дац аз, вот, массово, массо чӀагӀор жалобаш чу яьчча, массо чӀагӀор Европехь вайна еш йолу харцонаш, налево, направо вай цаьрга жоьпаш деха дуьйла, валлахӀи, биллахӀи, вайга доккхо жоьпаш дахлур ма ду шуна, вайга доккхо просто компенсацеш дахлур ма ду шуна, дӀа меттиг йоцуш. Вайна йина йолу харцонаш, валлахӀи, бу-кх именно леченеш ца йина, бале а даьлла, цунах дакъа-баккхий баланаш хилла нах бу, кхара байинарш бу, кхара террористаш бу бохуш хьийзайнарш бу, кхара оклеветать бинарш бу, кхара целыми семьями хӀаллакбинарш бу, бӀо меттиг яц кху, сотнями депорташна тӀепаза байина нах бу. Ни один человек, цхьана стаго жоп делла дац вайн дина долчу зуламхан, вай даккха дезаш ду а жоп. ВаллахӀи, дукха Дала мукъалахь, вай даккха дезаш ду. Вай долчохь миччахьа бен дац кхуза. Иштта хӀума ду кхуза бохуш дерриг хӀинца, ас юха-юха дӀакхето гӀерта, сайн ма-хиллара дуьйцур ду ас и всё равно. Со сайна хӀума де хай, я вообще дац кхуза, вот, чтобы вы понимали, вот, хӀун ю вай идея аьлча, я стаг вац аз, я цхьа идолаш йина, цхьа дин чуьра а болу, цхьа хӀуманаш, цхьа даздина, цхьа боца мехаш, хӀуманашна мехаш луш, цхьа хьердолу лелар долуш нах дац вай, иншааллахӀ. Ша дерриг АллахӀ цӀарца ду, ша дерриг АллахӀна тӀе биллина болх бу. Кхин ларделча ца маггал, Дала хьарам динчунах, Дала мел дина, гӀо мел долчу хӀуманах лардала дезаш ду, хӀара некъ иштта ю-м хьа а лаьцна, къоман цӀарах дӀахьош волчу стага, тахана Ӏумар бин ХаттӀаб яра аса, хьарца вала. РадияллахӀу ӀанхӀу, яра моч, вара моч ву цо аса. Шен накъост чуваьлла дуьненан къамел дан валар, иштта юкъахь гаргарлонах лаьцна къамел дан валар аьлча, шен чохь йогуш йолу свечка дӀа а еана, дӀа а яьккхина, кхин свечка хьалатайна-кх цо, хӀара йогуш хилларг Ӏедал свечка хилла, хӀара Ӏедал болх беш хилар тера. Шен Ӏедал болх дӀа а баьлла, шен накъост къамел дан дечча, свечка дӀа а еана, шен свечка латайна-кх цо. В таком порядке аз хир дуй, дацай, асан болу нахе, валлай, биллай, таллай бу-кх, асан болу нах ма бу, нах гӀиллакх долуш бу, гӀуллакх долуш бу, шорта вайна юкъахь бан а бу, просто бехамнаш дуккха яьржина йолчу, оцу бехамнаш церан, оцу нехан нахана сий тӀе кхийча, иштта цара лелош йолчу оцу бехална юкъа ца бовлуш, шайгахь йолчу яхьна а, шайгахь долчу гӀиллакхна а просто иштта шайн сий тӀе кхайдайта, иштта хӀинца оцу чохь яздеш гуш ю-кх шуна, тахана хьалаьцча, суна цхьана голош эга а еш, цхьана йоьлхур йолуш ю, газа ша ма йолу, так шен аьтто баьлчуьра дӀадуьйцу-кх цара, тӀаккха сан хӀуманаш атта хьаьнга-хьаьнга а ца леладало хӀорш, хала ду хӀорш, действительно, валлай, биллай ду. ТӀаккха шен со бевзаш хьалхе иштта дуьйцур долуш вацара, тхайн нисделча, цхьана хӀуманца дӀа нахала валар бахьана долуш, всё равно как бы иштта дӀадахара-кх уже, сайн хетарг дӀахьош, хьахьош. Иштта хӀума ду, валлай, вай дахьа хир дуй, дацай бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа опасно хӀума ду, иза хӀуманах, дӀаьлла долчу хӀуманах, иза дохьара видео тӀехь дуьйна ала, и лараза хир дац, хир дац. Вайн шадерг АллахӀера ду, валлай, вай хир дац, вайн хила йиш яц аьлла хетта долу дукха хӀуманаш хилий хаьа вайн, уьш хуьлий хаьа вайн, хила йиш йолуш дуй хаьа вайн, шадерг рицкъ АллахӀехь ду, массо а хӀума АллахӀехь ду, вай уггар хьалха деш дерг дӀабоккхуш болу ког а, хьайн дуьхьа, хӀунех дина дуьхьа доцуш, АллахӀ дуьхьа, Дала мукъалахь. Кхин хӀума дацахь, вайн тӀера доӀанаш дан доьзал мукъо бити вай, вайна пайдехь хотя бы аьлла вай. ХӀинца ка ца тохахь, вай положение тиша хир ю, вай ка тохахь, валлахӀи, уьш цхьа даздай, юха-юха дуьйнаш ду аса тӀе, вай цхьа даздай, халчу даккхий, цхьа, просто оцу наха уже цхьа чудоьллина а нахана тӀаьхьара заман чохь чӀогӀа ву и цхьа пессимизм ю, массо а адамехь боху санна, дукха адамехь яьржина иза цхьа, дац шуна шу дукха дахар, шадерг далуш ду шуна, шадерг лелаш ду шуна, я вай дуьйцуш дерш даккхийванаш дац шуна, вай къоме уровне даьккхича, там, 30 тысяч, 40 тысяч, 50 тысяч хьайна тӀаьхьалонна вложить дан де вайгахь дац, валлахӀи, биллахӀи. Вай тӀаккха кхин сов гуш ду кхуьнан, кхин хьайраьлла тиша положение ю кхуьнгахь. Иштта хӀума ду дукха догӀуш, ткъа оцу тӀехь дӀадерза ду аса хӀинца, дӀадерза доуьйтча, оцу тӀаьхьара къамел тӀе доккху аса хӀинца, хӀинца эса кховдийна болчу оцу некъах тӀадам таӀа бо аса, в любом случае, тахана и пункт чекхъяккха лаьа суна. Вайна оьшуш верг, уггар хьалха эшарг шот ю вайна, тӀаккха эшаш верг виъ стаг ву вайна. Оцу веа стагана шин баттахь царна тӀебилла болх бу вай, и шин баттахь цаьрга оплачивать яйта, кхидерг дайта, и массо а хӀума кхочушдайта, до 30 тысяч евро ахча ду вайна оьшуш дерг. Вот это задача у нас. Так, виъ стаг хӀинца мичара варо, хьан хоржур бу уьш, муьлш хир бу уьш. Валлахи, ас цхьа стаг ву, са единственный. Сайн чул сов цунах тешам болуш, динца агӀор, нахана юкъахь лела хаар агӀор, къонахалла цхьаъ шеко а йоцуш, ахчана тӀехь дерг а, дойна тӀехь дерг а, мичча хӀуманна буьйсанна кхоъ даьлча далахь телефон дан, 10 шарахь суна вовшах ву, суна хьалха хьалакхиъна жима стаг ву, 35, 36 шо долу жима стаг ву, аса дика компьютер хӀуманах кхеташ ву, тӀаккха дика инженер, дика яккхачу кхузахь корпораци хӀуманна чохь инженер болх беш, кхидерг деш, тӀаккха массо а кхузахь мел йолчу диаспорашна, оцу постсоветский пространствехь мел йолуш йолчу диаспора массарна вовшах, хаза нехан санна цара массара лара а ловш, вайчара а массара а виъ стаго тешалла ца хаьа, суна цхьаъ шеко а йолуш, 40 стаго кху Англера тешалла дар долуш, иштта хаза оздала цхьа дика делла цхьа жима стаг ву, суна йистехь постоянно хьан тӀе вовшах, дӀа вовшах иштта, доьналла долуш, яхь йолуш жима къонах ву. ТӀаккха иштта примерно боху ас, тӀаккха иштта цхьаццамо хӀинца шайн барш аша хьан кховдо беза къовш, церан пурбан, цара бакъо лахь, вай церан цӀераш йохур ю, цхьана агӀор муьлш бу, хӀун ду, хӀинца виъ стаг вовшах кхаьчна, цара цхьа болх дӀаболийча, в принципе, нахана хаа деза аьлла хета суна, уьш муьлш бу, вайна важно далахь. Заманаш своеобразный ю, цхьаболчарна лаьа, цхьаболчарна ца лаьа, тӀаккха иштта цхьа амалехь дита а магар ду иза. Ну, хӀора кӀирнах шаьш чекхбаьккхина болу планна а, вукху кӀирнах шаьш хӀоттийна йолу планна а хӀора кӀирнах охьа а юьллуш, иза и первый шаьш дӀабуьйлуш лаьттачохь цхьа Инстаграм йиллина, цхьа сиха цхьа хӀума цара хьайиллина, оцу чу сразу хьан чу билличарна, хӀокху кӀирнах хӀара болх би шуна, хӀара, хӀара чекхдаьккхи оха, хӀара, хӀара оплатить йина оха, хӀара, хӀара дина оха, тӀедогӀуш долчу кӀирнах хӀара, хӀара дан план ю тхан. Вот всё, вот такая задача, уже виъ стаг цкъа вай организовать вай волахь, Дала мукъалахь, кхидӀа. Уьш цхьа хӀума хала хир ду аьлла, хала хир доций чӀогӀа уверенный ву-кх со. ТӀаккха хӀинца цу тӀехь сацадо ас бакъвала, оцу виъ стагний и 30 тысяч царна вовшахтохарий, и ахча шена тӀеоьцур долуш, единственный вариант, стаг веза-кх вайна. Шу шаьш хьан гучудовлуш ца хилча, аша цхьана агӀор, хӀан, хӀара ву хьуна, важа ву хьуна, хӀан, суна вовшах хӀара ву, хӀара виллай вай, хӀокхо боху хӀара. Аьлла, иштта цхьаьнца вай, цхьа движение вай дӀа ца йолехь, иштта дӀа къамел хила кхидӀа сайнарг а дӀа дуьсур долуш ду шуна цхьа, яра дуьсур дац аьлла, иштта цхьа уверен волуш, аравалле долийна дац, иштта къамел динчохь, иштта цхьа, как бы, хеташ дерриг а дӀадийца долийначо, дӀа алай вай аьлла, хьалхе дуьйна сан сай, валлахӀи, ас чӀогӀа дукха болх бина оцу хӀуманна тӀехь, царна юкъахь именно сан цхьа доттагӀа ву, чӀогӀа йистера, карачаевец, кхузахь институт хӀума яьккхина, цхьа документалист волуш, иштта кинош йохуш, оцу хӀуманаш тӀехь шорта опыт йолуш, BBC-х, кхечанхьа белхаш дина. Иштта цуьнцийна даже йолуш цхьа суьйли а вара тхан, цхьа цу мультфильм хӀума ян вартана, иштта цхьа ахча лаха хьаьжна, иштта цхьа цуннаш лелайна, дан гӀиртина, валлахӀи, нах тӀаккха. Дуккха хӀума а гӀиртина сан тахана, кхо-йиъ разный бохург сан дӀайиллина компанеш ю, кхидерг ду, гӀерта, массо а чӀогӀа гӀерта хьо, ну, шен рицкъ дерг бен хьан ца догӀу, тӀаккха инвестици хьан ца хилча, хьан цхьа а хӀума оха дуьнен чохь хӀинца дӀадахийталуш дац, вайн мел чӀогӀа лиъча а, ца лиъча а, тӀаккха любой хӀума а шен цхьа болх байта, цу хӀуманна еша тӀе ду-кх иза. А юха сразу ма хӀара ца хилча, тӀаккха хӀара дан ма ца ло олий, сразу ма дӀахьа оцу тӀе дуьгу вай, муьлхханарг хьо дӀагӀоьрчи хьуна дезаш ду аса. Муьлхха хӀума хьо дӀагӀоьрчи хьуна тӀедезаш кхин хӀара ду. Иза нормально ду, иза хиш, иштта хила дезаш ду иза, уьш иштта решать деш, и ахьа хӀума дӀадирча, ахьа хӀума дӀалелош хилча, хӀора ден ду хьан уьш решать дан дезаш, хӀора ден. Иза ю, иза жизнь ю, иза, иштта халча тӀаккха халонаш дац уьш. ТӀаккха цу организаци тахана денахь 100 письмо нах со всей Европы, хӀокхунна хӀара харцо йина, вокхунна важина. ТӀаккха вайна примерно боху аса, современный долчу дуьненахь вайн конституцеш ца еш, реально, валлахӀи, цхьа цунах юкъа долу цхьа, оццул доккха цхьа мостагӀалла вопрос хилла, иштта цхьа вай нохчийн къоман юкъахь хьийзаш вопрос ду иза. Сога хаьттича, тахана вайн Ӏайн дахай, вообще, къоман в любом случае, как бы, в его жизни ему это не нужно. Тахана хӀара со Ӏаш волчу Англехь яц и конституция, хӀокху Европехь цхьанна а яц и конституция. Примерно это. Вот иштта вайн цхьа хӀун ду ца хууш долчу хӀуманах, вайн я дуьненахь, эхартехь вайн пайдехь доцуш долчу хӀуманаш, вайн юкъахь питанаш деш, дуккха-дуккха хӀуманаш дӀалелаш. Оцу метте шен как цхьа компания ю аьлла, цхьа хӀума дӀадирча, цуьнан шен цхьа устав ю-кх хила езаш, хӀара дан мегаш, хӀара дан ца мегаш, хӀокху хенахь балха 7:30 хьава веза, иза пхоьалгӀачу ах даьлча болх чекхболу цуьнан, ну, цхьа хӀара балхахь дан ца мега, важа дан ца мега аьлла. Вот и устав хилчи, тоъаш ю-кх иза, и устав ю-кх хьан, и конституция ю хьан, и шайраг ю хьан. Коьртаниг хьан Ӏар, вахар, хьан валар, висар, АллахӀ шен Къуръанца ду, пайхамар суннатца ду, иншааллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхидӀа дерг а оцу меттехь лело йиш ерг йоцург а оцу метта, юкъахь иза хала ян езаш ма яц иза. Вайн массара мегаш дерг, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь дерг доцург а, хӀара мега, хӀара ца мега аьлла дӀаязйича дӀадовш ма ду иза. КхидӀа дерг, ша дерг мегарг ца мегарг адамийн шеца довш ма ду, ша бусалба стаг валахь, ша. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха, оцу тӀехь дӀадерзадо аса, шайн вопросаш хилахь, хӀинца кхидӀа дӀаяза а е, дӀаяржа а е аьлла боху ас, шайна буьйсанна пайдехь ду аьлла хетахь, кхидӀа дӀа болх бан беза-кх вай тӀаккха. ХӀара ноябрь дӀадалла, хотя бы и счёт йолуш цхьа стаг хӀума лехчи, цхьа бахьана дан хьовсур ду-кх вай, Дала вайга дайтахь. Оцу тӀехь язъеш хӀинца масийтта а стаг ву, ша а лур дара, ша воккха стаг ву, моццун воккха стаг ву, ша а боху, цо шен пенси, 1000 пенси дӀалур дара ша бохуш, Ӏаш берш бу, примерно. Вай цхьамма дӀадолийча дӀа хир ду-кх иза, иншааллахӀ. Сайга далуш дерг ас лур ду, и лур ду бохуш, 20 стаг, 30 стаг суна вовзарш бу, примерно, хӀоранна, иштта жима хьан вовшах кхетча, дӀа вовшах кхета иза, вообще вовшах кхета, ца кхета вайна тӀаьхьалонаш, цундела боху, вай къомана кхузахь долчу сотнями тысячами болчу наха цхьа пайда эца йиш йолуш, тӀаьхьало хила йиш йолуш долчу хӀуманна тахана 20 тысяч, 30 тысяч, 50 тысяч къомо инвестировать дар ца дар, хӀума доцург ду-кх иза. Магийна ду, хӀокху тӀехь дӀадерзадо ас таханлера къамел. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.